Já, ég verð að fylgjast með fréttum frá Íslandi núna í gær og í dag. Nú maður bara hálf klökkur, maður fullur af hryggð yfir fórnarlömbum efnahagsstyrjaldar Íslands. Það eru saklaus heimili og saklaus börn sem að eru fórnarlömb í þessu stríði. Og í þessari viku verða 154 fjölskyldur á Íslandi heimilislausar á einni viku. Og ef að þú ert Íslendingur og finnur ekki fyrir skömm yfir þessu ástandi, þá held ég að þú sért ekki Íslendingur. Ég held að þú sért undir valdi einhvers annars heldur en Íslands. Og hérna, ég reyndar þegar ég var í stjórn hagsmunasamtaka heimilanna, sem eru svona undra samtök, hafa verið það frá upphafi og eru enn, að þegar ég var í stjórn þar þá benti ég á að eina leiðin út úr þessum ógöngum væri greiðsluverkfall. Að stöðva allar greiðslur til mafíunar sem stjórnar Íslandi. Og það dugar ekkert að bíða eftir því að íslenska mafían fái ráðgjöf frá erlendu mafíunni. Það breytir akkurat engu. Íslenska þjóðin, Íslendingar, þurfa að taka á þessu máli sjálfir. Sko, þið getið séðin á vef hagsmunasamtaka heimilana undir aðgerðir og sögulegt bakland. Þar útbjó ég glæru greiðsluverkfall og kalla það raunhafan kosti réttinda baróndu lántakanda. Og ég ætla bara að fara yfir þessa glæru í rólegheitum hér og nú og benda fólki á að þegar ég gerði þessa glæru 2009 þá voru margir sem voru ekki tilbúnir í greiðsluverkfall, að hræðslu við vanskila skrána sem að var náttúrulega fundin upp í helvíti af viðbröðum frá mafíunni. Við vitum þannig að mafían virkar þannig að hún neitar að borga verndatoll og þá lemur hún því í klessu. Þannig að fólk þarf að losna við þennan ótta og margir á þessum tíma voru ekki tilbúnir í greiðsluverkfall. Fólk var að reyna að bjarga sér, taka út ségna lífeyrissparnaðinn, trúði á stjórnvöld, að þau myndu hjálpa og allt þetta hefur brugðist. Eins og ég sagði fyrir. Ég sagði strax áramótin 2008-2009 að stjórnvöld munu ekkert gera. Það mun engum vera hjálpað í þessari stöðu. Eina sem dugar er lögleg, borgarleg óhlýðni eða sem sagt aðgerða leysi og það sem ég ger í þessari glæru er að í fyrsta blaðsíðu er sögulegt upphaf verkfalla almennt. Sko þessi staða sem almenningur á Íslandi er í dag og það sem ég var reyna að segja þann er að sko þeir sem að halda að þetta sé ykkur hópur núna í þessum vandræðum þá býðið þið bara. Markmiðið er að allir Íslendingar verði fátækir og eignalausir. Þannig að þú ert upp blásin Íslendingur sem heldur þetta mun ekki hafa áhrif á þig eða þitt líf, býttu bara örskamma stund og þá mun þú lenda í sömu stöðu. Þannig að eina sem við eigum í stöðunni er samtakamáttur og stöðva þetta dæmi. Sko, það eru heimildir gegnum alla mannkynsöguna að alþýðan er kúuð á forréttindastéttunum, elitunni. Forréttindastéttin gengur yfir öll velsæmismörk og alþýðan segir hinga á ekki lengra og nýtir samstöðu mátsinn. Fyrstu verkvöllin voru byrja í Evrópu kringum 1870.
Upphaf verkfall á Íslandi var 1913. Þá voru fyrstu verkföllin í Reykjavík og þá var verið að krefjast þess að fólk hefði 6 tíma lámarsvefn. Pælið því, það var krafa. Og það var verið að krefja að fólk þyrfti ekki að búa í kjallarakompum, að fólk hefði mannsæmandi húsnæði. Og aðtöðu það, þannig eru aftur komin til 1913 með fólk á eftir að enda í kjallarakompum. Það sem þykist hefur þótt sjálfsagt hinga til, þurfti mikla baráttu á sínum tíma til að koma í gegn. Nútíminn, staðan hér og nú. Lánadrottnar eru nútíma þrælahaldarar. Þeir eru með yfirbragðsstöðuna, þeir ráða stjórnvöldum, þeir ráða lagasetningunum, þeir ráða lögreglunni, þeir ráða sýslumönnum. Almenningur hefur engan málsvara í sinni stöðu. Engan. Þessna segi ég ef að þú ert almenningur á Íslandi, almennur Íslendingur, býttu bara, þetta var þetta að koma í heimsó til þín líka. Alþýðan er nánast varnalaus á nærbuxunum. Lánadrottnar eru með belti, axlabönd og kút. Verkalýðshreyfingin vendar hagsmunni fjármagns. Verkalýðshreyfingin í dag er mafía, er hluti af íslensku elitu mafíunni. Lög á Íslandi eru skrifuð fyrir fjármagnseigendur. Þetta skrifa ég 2009. Fyrri hluta árs 2009 þannig að ég hef reynt sannspár hvert einasta atriði þessari glæru er 100% rétt hjá mér það er búið að lögfæsta skipulegt arðrán og okkur sem heitir verðtrygging það er miskunnalist verða innheimta ólögleg erlend lán laga umhverfi mjög skuldeigandavænt það verða að skipta þjóðunni upp í tvo hópa þeir sem hafa og þeir sem ekki hafa og það er í raun svona apartheid stefna á Íslandi aðskilnaða stefna og fátækt á Íslandi við erum rétt að byrja á þeirri deild síðan fer ég hérna þessi kaup og kjöra smá starffræði síðan spyr ég hvar er ASI og verkalýðshreyfingin hún er alveg týnd það er engin hjálp sem kemur frá verkalýðshreyfingunni. Verkalýðshreyfingin er í sömu sangu bankar, undirfélög, greiðsluverkfall, ætti raun að vera hluti af kjarabaróttu almennings. Greiðsluverkfall er mannréttindamál. Ráðið sem hefur dugar besti mannkynsögunni við nákala sömu aðstæðum, þótt að kannski litirnir séu, þetta er eins og ef ég ætla að kýla þig í andlitið, Það breytir þú að litlu hvort að ég með bleikan silki hanska eða bláan silki hanska. Höggi kemur alveg jafnt fast á þig. Verkamenn hætta að vinna lántakendur hætta að greiða skuldir. Markmið greiðsluvarkvals er að ná almennu réttarforsbótum og leiðréttingu fyrir lántakendur. Það er í raun ekki til neitt löggilt form þetta hvernig við framkvæmum greiðsluverkfall og hérna sama var með fyrstu verkfallin 1913, það var ekkit form yfir þetta, menn bara hætti að vinna allir og voru landir með kylfum og settir á lista yfir að þeir fengu aldrei vinnu framar í lífinu og ég veit ekki hvað og hvað. Hérna kem ég með ákveðnar hugmyndir hvernig hægt er að framkvæma greiðsluverk og við reyndar í hagsmunasamtökunum fórum svolítið eftir þessu við sendum kröfugerð til ríkissáttasemjara sem vissum ekki hvað nátt að gera við pappírana fyrst og en við þurfum það þurfa allir Íslendingar að taka sér saman mynda þótt þá vegir peninga og hafið svona alveg lala ágæta vinn og allt því bara hægt að borga hættu því bara og markmiðið er að stöða fjármálakerfið, gjörsala stöða dæmið og hérna það er hægt að hafa ýmis stig af greiðsluverkvalli, reyndar myndi ég mæla með því að það er bara hægt að greiða af öllu, sköttum og allt, fólk varir bara gjörsala í passíft ástand, ger ekki neitt mæti ekki einu sinni vinnuna bara stopp, hingað ekki lengra nú bara stoppum við og hérna
og síðan þið náttúrulega hluti af kröfum greiðsluverkfalls aðgerða sinna að ekki þið greiddur dráttavextir eða fólk ekki það ekki hætt sem sagt þjóðin myndi ekki hætta í greiðsluverkfalli fyrir hún væri búin að ná fram öllum sínum markmiðum og hluti af samningum væri að ekki yrði refsikostnaður á ef að fólk ef að næðið sína samningar og fólk heldi áfram að borga höfuðstólinu eða hvernig það væri og ég skora á fólk að lesa þessa glæru mína og hérna ég held að já nú er ég fyrstur í heiminum að koma fram með þessa frábæru hugmynd einhver fótboltamaður sem tók þetta upp árið seinna 2010 Og þá vakti þetta miklu meira athygli heldur en þegar svona litli kallinn ég var að blaðra þetta. En í alvöru, enn þann dag í dag er þetta eina leiðin. Við getum ekki sem mannverur, sem siðmenntað fólk, hort fram hjá 154 heimilum, fjölskyldum sem lenda á götunni. Farðu núna og horfðu í spegil og spurðu þig hvað ætla þú að gera.